hadith la, ena sifat de sa enn group la. Dan enn explikasion ki apel tit ek apelasion, nou fer detay, me dan sa hadith la, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir enn sel pou sape, li donn sifat de sa enn sel la. Ki sifat? ما أنا عليه اليوم وأصحابي. Din ki mwa mo ete, ek mo bann sahaba ete. Eski kapav kikenn dan lemond, li kapav dir, "Mo'nn swiv din Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ek bann sahaba"? Kapav? Nou konpran par sa ki sa repons ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn done la, li enn repons ki si vast, si gran, li enn repons ki enn insan, ek so jamaat, ek so pei, li pou bizin fer enn travay kontiniel, parski pou viv kouma bann sahaba, se enn kiksoz ki napa fasil, bal, li inposib pou enn dimoun li viv parey kouma bann sahaba. Deziem, konpran sa bien, bann frer. Li dir, dan hadith la, ena sifat de sa group la. Eski kapav kikenn dan lemond, li kapav dir, "Mo'nn swiv din de Rasoulullah e bann sahaba"? Kapav? Nou konpran par sa ki sa repons ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn done la, li enn repons ki si vast, si gran, li enn repons ki enn insan, e so jamaat, e so pei, pa kone ki li gagn pei, ki ver li pei ladan, ki ver? Kan dimoun koz legarman, sef bida, ki li dir? Enn jamaat, li ki li dir? Pei ki ver? Parski li bizin kraz latet Larabi. Parski li bizin kraz latet Larabi Saoudit, li dir, li enn repons ki si vast, si gran, li enn repons ki enn insan, e so jamaat, e so pei, li pou bizin fer enn travay kontiniel, parski pou viv kouma bann sahaba, se enn kiksoz ki napa fasil. Bal, bon, sa Arab tou, ki vedir bal? Hein? Me, li vedir koz Arab, hein? Enn stil la. Bal, koz Arab, pa enn tradir, hein? Si to koz Arab, me sa mo sagrin pou dir la, mo bizin koz vre, to konn jahil dan lalang Arab, li dir li inposib pou enn dimoun li viv kouma bann sahaba. Li inposib pou enn dimoun viv kouma bann sahaba. Sa koze la, premierman, li grav, li bien, bien, bien grav. Mo dir ou, Leprofet so repons, li sitan vast, li sitan gran, ki enn insan, kouma dir, pa pou kapav, li bizin fer enn travay kontiniel. Eski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li, se koumsa ki li donn repons, enn repons vast, enn gran repons, kouma dir, pa pe kapav realiz li, oubien, an verite, Leprofet so repons, se enn repons si kler, si fasil e si konpreansib? Ki nou dir? Leprofet so repons, li vinn lor minbar. Lor minbar, dan nou Islam, ki li pe kraz pake la, li. Li dir, Leprofet so repons sitan vast, sitan gran. Nou dir non, Leprofet so repons sitan li sinp, sitan li fasil, sitan li konpreansib. Gete, kel ki zot dir bon ladan? Definitivman. Eski sa bann ki kontan gagn rol Selmia, kan nou pou get so listwar, kan li ena pou explik enn kiksoz la, papa, fouf, li rant isi, li sot laba, li vinn trale. Answit, konbien ayat Koran li explike dernie tan la? Konbien? Enn ayat Koran. E tou sa explikasion ki li fer la, kisannla so parol sa? So explikasion. E finalman, kan dimoun la sorti, li bien konpran? Li pa konpran nanye li. Ki to konpran? Mama, explikasion, se sa tou. Sa se bann ki anvi gagn rol, bann ki fer explikasion pou gagn rol. E Ashraf, li ena sa maladi la dan zot, li ena sa maladi la dan li, kouma dir, Leprofet so explikasion sitan vast, sitan gran, kot pa pou kapav konpran. Non, non, Leprofet so explikasion sitan sinp, sitan fasil, sitan konpreansib. E kouma toultan nou abitie dir dan nou bann leson, bann frer, bann ser, Lislam, se enn din ki prepare par Allah. Selwi ki refiz sa din la, li pe rant dan lanfer oubien non? Li pe rant dan lanfer. Selwi ki li gagn 6 A plis, li gagn 6 inite, Form 5, sipa lorea dan HSC. Li refiz Islam, li rant dan lanfer, pa rant dan lanfer? Rant dan lanfer. Enn ki dan siziem, dan lepok la 5 F, ah, se 5 U, 5 U. 5 U, li gagn 5 U, oubien dan Form 5, li'nn fail, HSC, li'nn fail. Li pa aksepte Lislam, li rant dan lanfer, pa rant dan lanfer? Rant dan lanfer. Se akoz sa ki toultan nou dir, eski Lislam li kapav enn din ki bann ki'nn fer lorea, zot pli konpran li ki bann ki'nn fer siziem fail, bann siziem fail? Non, li pa kapav enn din parey. Sinon, siziem fail pou gagn rezon pou debout dan tribinal Allah, ki li pou dir Allah: "O Allah, sa din ki to'nn avoye la, mo ti fail siziem, mwa kot mo al konpran sa?" Li ti pou gagn rezon. Siziem fail ti pou gagn rezon. Me eski siziem fail pou gagn rezon? Non, parski Allah pou dir, mo pa'nn prepar sa din la ki koumadir fodre donn, parski kisannla inn kre dimoun avek diferan nivo lintelizans, kisannla? Kisannla ki kre dimoun avek diferan nivo lintelizans? Allah. Vedir, enn dimoun, li pa pou vinn gagn rezon dan tribinal Allah, o Allah, mo ti ape bet bet, mwa, mo pa'nn konpran. Vedir, an dot mo, koumsi Allah pou dir li, me ki ti ena pou konpran, ador zis Allah, swiv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Samem ki pa'nn kapav konpran la. Lislam li sinp, Lislam li fasil, Lislam li konpreansib. Sannla ki pe vinn dir li, li sitan vas, li vinn fer dimoun gagn per. Li sitan, vedir, li sitan gran, fer dimoun krwar pa pou kapav. E li pe dir la, pa pou kapav. Alor, sa se premie kiksoz. Donk, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, toultan so explikasion, se enn explikasion ki pena konfizion, pena anbigite, pena difikilte. Tandis ki ashab, li pe prezant repons Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam kom enn repons, koumadir, ena konfizion ladan, li pa kler, li difisil, sa enn premie erer.